Ogochora. Ogochora. Yeah. Lakini ukiangalia mtu hivi uangalie hivi utaona mtu ni mbaya ama mtu akifika ndiye Omanyete anayebadilika. wize egekori ekiya bono iga, Ehe. etokorigereria obwanchani ng'a para riria mokoumera ng'a omwana na omuya ati omokate. Omutoto isi. Lakini kare twakareterwa ng'a chisigani. Eh, eh, Egento buna eh, ekio. kasi ni Yeah. okorentera lakini bono siku hizi kasi nabo babere abakora. Siku hizi babere Anyway, karibu sana by the way. Yeah. Eh, nigasi mwakorete gaiga pamoja na, na uh, Pixlanix Gesusu. Yeah. One year ago naende ekagenda buya sana I'm falling in love. Kabisa, kabisa. Eh, buya kegema. Otherwise how are you doing? I'm doing good. Yeah, despite challenges, but I'm doing good. Naki industry ekomnyogete by the way. Industry so far mbuyere. so good. Industry mbuyere Ehe. na togotema kong'ang'ana kabisa Ehe. kobaa egento ekiya naki togokirera for some wise time iga Ehe. tomanya kobeka egento ororo. But I believe ekero ogokira mono abanto nabo barakwebe gose aye tori go trust gento buna eki ase eng'encho siku hizi ukinyamaza sana kuna vijana wanakuja hatari sana kuna watu wanakuja mtu anakuja na ngoma mbili ameenda. Omaete Wiza egento nekemo kobwate strong vibe evibe yago nokira those fans bako miss your vibe kero gokobeka kiama ya kogenda yeah So sometimes ekero ogokira ne industry ogosoma gose ekero ogokira ne strategy okorigia. Ekero ogokira most of our abasani tobwate iga iga like me estrategy omanyete okorigia ki nkwabaete egento gete walipokea design fulani and what if ukiwapea kitu fulani different taste ere different Wataipokeaje? Yeah. Eh, so aiga yogokira kwao ulikuwa unasoma industry kidogo. Sana that's why nikatoka hapo nikakuja na ngoma ingine kali sana Eh. inafanya vizuri sweet love. Eh, sweet love. Eh, ngoma embe bobe. Alright, buya kegima gaiga double dogo bono ng'oche ekero omonto akoringa double dogo bono double dogo ng'oyo. Double dogo nomoibori bw'ababasi Ehe. ase enyomba ya omogaka Thomas. Ehe. Ende omokogoti. Ehe, okay. Yeah. Sitaki kuongea sana. Ase eng'encho nainche nabo ngosoa ecategory eyio ya abana baria abatangi gochia igoro. Anyway, Gusii industry. Ekero okonyeriria buna Double Dogo okonyebeka korwa ase your uncle bono iga buna omosani. Ekero okonyeriria bono Gusii industry ng'ai oroche is it heading in a good direction gose industry eye bono iga imefika mahali inataka kulala kidogo? Ah, Ndakwana as my point of view, gose industry buna bono tore iga, yachakire korega ake tari teri compared to atang'ani ase twarure korwa. Yeah. So nki giachenchire mbarabio oroche ba ni akina nani wako na bidii zaidi ni wasanii ni maproducer ama ah, ni ma video directors Tingokana ah, kwa upande wa wasanii babwate omoki sana ntobwate omoki lakini ah, Obomo boria abasani ba kare babwate, nabwo totabwati ase bono iga. Abasani bande babwate emoko ng'a bono kango ninche nasoka igo, batateti kobwata oyonde okoboko. Ee. Nki eke kiarentire ogwataranekana? Ribero? Chibesa? Ribero endamwamu, Ehe. tingoteba chibesa. Ehe. Yaya. Ribero na endamwamu. Ero. Eh, I pres- eh, double dogo ngoeta kwarenge chinsemo chiria ne chia Mwembe goika. Ehe. Eh, gwaikire iga aria Mwembe junction aria, kwaigure ng'a Pixlanix nabwate eshow ekilabu kere iga aria. Eh, ekwaeta kwaigwa lakini takorangeretie. Lakini mokorete ogotera na nere, utafanya nini? Utaingia umsupport ama utapita tu juu hajakuita? According to me, Ehe. inche nabo ngosoa na nimsupport pia ase eng'encho Pixolanix my brother twarure atambe nere yeah. What do you think gekomeki abasanii abange korwa Gusii bono iga wasanii wengi sahi hawapati show sana. Show tunaona ni wale wasanii ndio wanajirudia ndio wanazidi kujirudia poster ni ile moja lakini poster itinara change any change either kama change inakuja ni moja ama mbili ni kitu gani inafanya Kujirudia, unajua msanii anakuja na hit moja anapiga so wana, inakuwa consistent, hiyo ndio wanajaribu kufuatilia, lakini usikobwatia ebinto binde bie ground inse mbari ko support. That's why nilisema support yo muziki kango bono omonto buna maybe omosanii omonene akobwata abasanii abake okoboko na barabwo bamanyekane yeah. Alright, igo basanii aba banene mbari kobwata abande maoko. Yeah, yeah. Are you sure? Sure. Have you ever tried koricha oti omosanii eh, otagete mokore nere egasi omosanii oyo agokaushe kabisa? I personally tingomotaja rieta. Ehe. Nasoete inbox ya omosanii. Ehe. Nachete kwanza mwaye akorekodi. Mwaye. Ee, nabwate empire gete akorekodi. Ehe. Nkarekodi ogotera agantebia ng'a ake verse, wacha ntaeka verse ingine. It's now almost a year. Haya. Atanya kobeka verse. Na hiyo ngoma bado iko hapo studio? Iko tu kwa studio kwa Ai, karibu ni blow the cover. Si ungelipuka tu bana. Engoma nere mwalabomi. Nere mwalabomi. Lakini pro oyo mosani omonene togo twatekire gokora nere egasi. Ehe. Taranya kobeka verse ase bono iga. No omonene sana. Shida ilikuwa gani? Ama Ah, mhm. Shida tu yani ah, shida njengo. Msanii alikuja akasikia na vibe vizuri. I was recording my song yenye ilikuwa nimeitwa niandike ngoma ya harusi. Yo mupie we President eh, Ruto. So nikaandika ngoma nikamaliza kuimba akaniambia ai kijana uko na vibe. Nikamwambia bro, eh, bro nakorigiri sana naki togokora ong'etie ogoteba ngorangwete orabeke everse nkoraba okokari sana. Agantebia bono aye egento ogokora akana labomi tiga everse ororo nita drop verse nitakutumia audio alafu torore naki tokobanga eshoot. It was last year mwezi wa saba na bono nomotienyi okare ngotororoche. Igo omwaka oria rogotera nokore studio gokona gotera ne producer. Nokore studio ne producer Labomi can be a witness ase are. Alright. Yeah. Igo ase zingine okonyora ng'a abangwana baye ngoika bare baite abanto emorale. Omorale sana bagogoita onye ndinde omonto bogokwa omoyo Ehe. ange nakwete kare lakini bado nonde ngoe ngoeanande. The worst advice omonto anye gokoa iga iga buna aye omosani bono umeanza mziki umepiga mziki umepiga ngoma mbili tatu omonto omotang'ani kwabekerete ogotera akasikiza engoma alikwambia ng'a nini? Ah, omonto omotang'ani otari gokwana ogotange nakobegete Ah, I think sijawahi encounter the worst advice kiagera omonto ngokobekera ogotera koria nterete ontebie ai engoma ni kali bro you can go somewhere bono nanya konyora the worst advice yeah. Yare gotuka ng'a bono iga double dogo tari gotera eh, ase eng'encho roche ng'a ulikuja na squad kazi ingine hapa hivi nobwate abangwana iga iga mwasokire nabwo egasi enyu by the way Yeah. eh, na kazi inaendelea kufanya vizuri sana na obare ime ye studio mwanche omotegereri tokoming'ana na kilabo mi oh, ng'a ona labo mite na amekuja kwa kile double dogo biekocha iga iga nabwate egekosi gete iga iga by the way watakuwa pia wanaingia mjengoni in the meantime eh, kero tokona gosuka bosio taratibu yare gotuka ng'a bono iga double dogo si mwimbi angekuwa anafanya nini Double Dogo angetoka si mwimbi angekuwa video director ehe yeah ama producer angekuwa video director ama producer ama producer kabisa so sahii una direct video bado yeah I do that ehe yeah I've directed plenty of work zile YouTube Ehe. yeah Ayo mwenyewe ngikiragera o sasa umekuja vizuri sana. Wewe mwenyewe ni kitu gani inaweza kufanya utoe video na useme video siwezi upload? A video okorora the quality of the video na ndogotero e audio kakero kwa ya audio naki hii song ni nzuri inafikia wasanii vizuri ama nile inaimba kama Yeah. Ni kama kwaya. eh bono ndogotewa kwaya lakini Ehe. yeah unaelewa Ngikiragera togenda se producer ocio gotera. E producer ekubwati okay e video kero kwang'ire gasi ngoshuti ogotero nche nkorategerande the quality of the song manya korona kitogo togo vibe ase video Kero gwatigereire gabu komanya ng'a munapiga kazi gani. yeah namanya komanya script Kurugabu nalio gochora script sasa unaona utafanya kitu gani inaendelea. Kabisa. Eh, omwaka oyo igana kwebangete eh, kiagera nindoche gekosi kene iga nataka sasa tuingie tupige gumzo kabisa omwaka oyo nakwebangete bono iga double dogo omwaka nkwerore eh, eh, notuliete kidogo mnapiga mosmos sijui ni, ni kama ni project ziko studio ama eh, umeamua kutulia kwanza usome industry omete egento ekerito gego take time nobokumu obongo bogo take time koyi eh, nari abanto baraigote lakini nabo babelinie yeah, yeah. eh, nabo take time nabo babelinie so omwaka oyo nimbabangerete i think three songs okomo nkore nabamura aba twakora nabo amapiano nyuma wamekuja studio hapa okonde nkore nkoretera Chalo Vibes nokonde nkore solo project Ehe. yeah isato ase omwaka oyo so tufunga omwaka hii mwaka before ishe kuna Tunaweka tatu. project tatu yeah na toka zinakuja kwa kwako mpigo eh, ekero boniga eh, ntagete ekero tokorigeria industry ya gusii boniga chi video director kerora among them out of 10 ngai mokwebeka Inche nanya kweranki na abanto but abanto barambeke asegete sawa nche nakorosire bono aye tori video director ntagete bono origerie chivideo echi chinde chiabere chi chigoshoot ntobwate likes of babo kuntu eh, ntobwate gare babo rei ntobwate babo nesco ntobwate babo yizo ntobwate bazu uh, nechi producer nechi director siku hizi ni wengi Sana. eh, makamba babo shoot nechisimi bado kazi Sana. iko Na kazi inakuwa. na kazi inakuwa so ekero okorigereria out of 10 ngai okobabeka Chiproducer chia bono iga out of 10 ndababeke number 4 number 4 abwe reason being reason being omete okay apart from one producer nkorora ore gwetuma sana akiingia studio na vibe akikuja akikufanyia kazi yeye anafanya anafanya roho safi sharing abandu omete boche bekiriri okwegimeri nabo okobabeka ari ero so out of 10 4 yeah eh, abasani bono iga bari baokina yeah upcoming upcoming abasani nabange sana sana na abasani baria banene babere ase industry eh, ekero okobarigereria mbarabire oche bakora egasi enting'u I think mate, na na bagoteba ng'a old is gold lakini bari bakare ba wakati wao umepita I think bono tiga abasani aba bagocha nse mbabwate vibe na mbabwate content ere different Ehe. twanarire egento keria rimo rimo rioka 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 bono tiga tochenjinge test lakini bono gati eye abasani aba baokina ribero richwire gati nki eki kiarentire ribero eri ribero omete na ogoshinda naki torate oko eh, That eh, eyio. Competition ya- Competition, that competition. Ehe. Nere ekoreta egento buna ekio but eh, egento ndabatebie isiko iga aria, abasani twanchane, na totige wash omanyete abasani mbare bagoaka wash wash sana. Yeah, Wanamulika kumulika. sana. Eh, estudio nere igoretwe iga are stadium ere korokwa Ajiri Studios. Ajiri Records. Ulisikianga? Ah, bono nkare koigwa korwa ase ore. Okay, sitaki nenda sana onye koigure korwa asinde. Bono nkare konyeigwa. Yache ibaki ikiwa kwangu. Yeah. Anyway, abangwana mbaragwache nabwo iga iga babere, eh, oyomo nigo akorokwa Masilva na oyonde anaitwa Boss Lee. Boss Lee. Nkai mwomeranete na abangwana aba iga mokamana goikaransa mokamwa ng'a acha mfanye a project eh? Ah, hawa wasanii na abanto abaya na tulikutana nao walikutana nao tulikutana nao online na wakaniamini Ekero bang'amini, Ehe. bakanitext hi Double Dogo, naki togokora egasi iga na iga na iga, nkoigwa tore chingoma chiabo, na intwe ntore abasani tore tokore iga. Na inche ngatebia tiga mbabwate okoboko, nkabatebia tosoe estudio, torigie idea, toake tosokie ogotera. Otaramua gokora eproject na omosani, Yeah. what do you consider? Egento nconsider, Ehe. persistent ya omosani, Ehe. na na nki atagete ase omoziki. Eh. Ngekeragera okane ng'a mi sifanyi collab na huyu msanii. Ah, omonto omokora. Omonto omokora. Omanyete omosani naro orakong'aine, ogambere ne producer, alafu afika anapiga mitini ogoaka eblock. Gwatigara go- gotwara e- e- obosio obobe ase eproducer bono, torochi bono okobeka ng'a kwareta koenga omosani, na msanii ameenda mitini. Yeah, that is the only thing. Agachuki kabo. Eh. Inche timanyeti gotera lakini nimbwate chibesa nachire ne studio ntagete togende. Ehe. Eh, ntagete totere kende gionsi. Ninteba ng'a halo, ambu, chocho, Gicha totere. Lakini niko na pesa na nataka nikulipe. Bono egento ogokora neke, Ehe. accept correction, Ehe. nkocorrecti abwo, Ehe. toro naki togoguide omanyete ekero obwate ebesa, na no epassion nobwate ya gochia ororo, nabo tokorora etalent kere ororo, nabo tokoguide inse toraite. Abasani baria basubati oitabete egasi yabo korwa gusii bagokora goteba ng'a hii kazi unafanya ni nzuri sana ni akina nani? Ah, nabange, Ehe. mbakwane mbakore. Eh, ntagete ntagete oranchambwera ng'a sasa sasa nipatie watano pekee. Watano, ntobwate the queen Lady Nyaboke, Ehe. Kisii Queen. Ehe. Tobwate omonto okorokwa ng'a nere Fina B. Ehe. Tobwate naki akorokwa hani abange. Bono ninche okoboria ng'a naki akorokwa. Ninche okoboria ng'a naki akorokwa. Tobwate Leoni, Ehe. tuko na naki akorokwa oyo ng'a Sabi Okeng'o. Ehe. Tobwate nani Shauri. Ehe. Ntobwate Lavi 254 Mbegeti 5 Wanapiga kazi si ndio? Mbegeti 5. Eh, eh, sometimes eh, abasani b'abasubati unapata wametulia sana lakini gokuba kori gwateba ng'a sometimes abasani aba abasache bagotonyanyasa ekero togosaba ekolabo kwanyora ng'a atagete eng'eria kidogo naende amana gochi gokora ekolabo eye iga nekeene. Tingoteba ng'a nekeene naende tingokana ase eng'encho nanye gokora egento buna eke. Iga ekorusirio. Squad kazi iko ndani ya mjengo, si ndio? Umesema unaitwa Boss Lee. Boss Lee. Yeah. Boss Lee kutoka wapi? Natoka sehemu inaitwa Moromba. Moromba. Patikana Nyamira. Moromba kuru Nyamira County. Yeah, yeah. Igaye no munyamira. Nje no munyamira boronge. Boronge kuru Moromba aria. Morombe binyoro ime. Ehe. Yeah. Ni gwachagete safari iga yo muziki aye Boss Lee. Ah, by the way muziki nachagete 2022. 2022. Yeah. 2022 nari kwang'ete ng'a bono ntagete koba Boss Lee. Na natete bono mbe omosani boronge. Ehe. Yeah. Eh, korwa abwo ogaswa estudio ritang'ani riria riga. Nsogete ilikuwa 2024. Mhm, 2024. Yeah, 2024. The first time ulikanyaga studio. Yeah. Nari iga abwo osoete studio gateba ng'a bono Boss Lee ntagete ntere kabisa. Nsogete ngatema. Ogotera gotang'ani gwasoete na kware korokwa. Without gotera gotang'ani ikwarenge okwamakweri. Okwamakweri. Yeah. Ehe. Efamiri omonto narusirete nkare iga, Ehe. tokarigigwa twarenge by the way twarenge buna egroup. Ah, tokarigigwa togatebigwa na efamiri, bagatwakanera estudio, so tokagenda, togaaka engoma eywo togaaka oywo okwete, Ehe. alafu naintwe bono togateba tiga ntokwenda studio bosa igo, tiga twake engoma ende. So that's the first time mliamua sasa acha mfanye mziki. Yeah. Eh, experience ile kiarenge by the way being the first day wasoete studio gari bono tagete gotera kabisa gae. Egento egetang'ani mari buna oko buna buna goika amari egento egetang'ani aro okoriga nkorariga morore. Igo ogatora kweli kweli. Oga ngatora nkariga mora. Ehe. Amache agaichora inse. Ehe. Eh, lakini ngateba. Nimbwate oboremu, Sahi ume- eh, omoyo, Ehe. ngateba nogotema. Nogotema. Yeah. So sahi umepiga mziki sana. Yeah. Sahi sasa umezoea na bakwende studio bono turi kuriga mora. Sahi sahi nontebi tote na Diamond nkobwaka efasi yabo enkarobe. Entindi zaidi gaiga. Entindi. Buyake igo bono omosike oyo iga buna onyochagete buna Boss Lee ng'a ari mwagatere ekenyo ari mwatindiete. Eh, twatindete ekenyoro. Mukaanza mziki sasa umeingia kwa industry. Yeah. Naki oroche industry ya Gusii nkokinere gose eraire bado. Industry ya Gusii ngokinere. Bono iga twatwarire abasani gete abange sana. Bithaa otare otare kera ase iga ekenyoro tokomocha tonyora omosani. Lakini korwa maega, konyora omosani na egento kiarenge egekong'u sana. Lakini bono iga, abasani na abange baichoire. Abasani abange baichoire. Ekero okorire ng'a abasani abange baichoire, eye ni advantage gose ne disadvantage? I think ni advantage. Ni advantage? Yeah. Si, okay ni advantage. Kwara konde show ende yonsi? Yeah. Eh, Nenda pa- show mbili. Ekero gwatenete stage igoro performance yage ntang'ani how was it? How was the experience? Ah, experience ilikuwa noma. Ehe. But unajua mi napenda kufuatilia wazani wakubwa. So natemete sana. Ulijaribu sana. Nilijaribu. Alright. Yeah. Elieta Boss Lee ngai rirwete. Boss Lee bidhaa buna nachagete omosiki. I want to be the boss. Oh, you want to be the Yeah. boss. So ikakuja Nataka, nataka nikuwe boss wa msiki. ikakuja kiuzito uzito ikakuwa Yeah. ni Boss Lee. Yeah. Boss Lee mwenyewe. Boss Lee mwenyewe. Okay. Yeah. Ebuya sana Boss Lee. Ngera ngoyo ndoche ng'a the Rasta man kutoka hiyo pande nyingine ni Rasta Rasta anakuja kuja. Ni aje bro? Salama sana. Uko fiti? Eh, niko poa. Ngoigure kegusi? Eh, yo ngoigunde kegusi. Ngokwana ore kegusi? Kabisa. Naki okorokwa? Ngoroku Patrick Rioba Bernard. Ehe. Erio busani ngoroku Emilion Masilva. Emilion Masilva. Unaona sasa Emilion Masilva. Emilion Masilva katokea wapi hiyo jina? Ulitoa wapi? Ametokea Bobaracho Itibo. Bobaracho? Eh. Bobaracho Bobaracho ya Itibo? Eh. Ya Nyamira rogore? Ah ah. Eh. Ere Gusii County. Bobaracho ya rogora iga? Ah ah. Eh. Ere yaga. Oh, Neri ere konya nabwire tata nakio kuri Bobaracho ngata komaete. Okuri Bobaracho eriende. Eh. Okay, gari nonka. Oh. Ndi gwachagete sabari yiga yayo muziki. Nilianzanga 2016. 2016. Umekaka kwa industry for a while. Nimekaka nimeka nilikuwa nimekaa kama kidogo nilianzanga kwanza kuingia na danganyo danganyo. So ulikuwa unaingia studio unadanganywa danganywa kidogo. Na danganyo danganyo. Nilikuwa na mtu wa kunishika mkono akafika. Ananidanganya, nikaona ananipeleka hivi hivi. Kanidanganya, nikafika nikakufa moyo tena. Nikarudi baadaye ndo nikaanza nikatafuta watu wase fulani, nikabareta rende, nkarigi nje ekikosi. Kakerosi, nikabaire studio rende barekodia bari koru kwa basani. So mulikuwa group? Nabaroseretie group yabo kando. Ukabaroseri group yabo kando. Ayo ukaba mune promoter. Nkabatebi ng'a nkoba ntete kobakonya mbarekoderi music. Numuruga, nche nintigara. Mugike igoro ari moko mbongo nkonya monyore ninche nabakonya. So wao wameenda mbele wenye uliundia group? Aya. Nili, vibe eri babwate isiko. Nabaigetie studio twice. Ekaera. Bago tetemeka chima igoro. Walikuwa wanashtuka kidogo. Walikuwa wameshtuka. So far so good since 2016 till now. Umekaa sasa from 2016 ulikuwa umeanza kujua ya studio inakaaje mpaka sasa ina kiro cha Eboniga. Muziki ukiangalia ya Kisii sasa unairanga aje? Sasa music ya Kisii. Haiko vizuri vile. Haiko vizuri vile. Ya Irani Rains. Reason being? Reason being competition na wivu. Competition na wivu. Competition na wivu. Ni kitu gani unaona ukiangalia kutoka pande yako unaona inaleta kidogo hii wivu na competition? Wivu na competition inaletwa na tamaa ya pesa. Tamaa ya pesa. Lakini muziki bila pesa itaweza? Enyewe iwezi. So ni nini tunafaa kufanya? So kuna tuseme hao wasanii wadogo, upcomings. Anaweza peana amebook. Tuseme ni director ama producer. Alikuwa amebook time. Lakini big artist wakikuja, yeye anaweza record, huyu arukwe, ambiwe ngoja kidogo. Masilva, mtu ashai ku con pesa? Mara ngapi? Mara mbili. Alikuwa producer ama alikuwa nani? Sidhani kama alikuwa producer. Tulikuwa tunapiga video, kuna ngoma nilipiga inaitwa My Love. Eh, that was my first song though ikufanya vizuri but is my best ni hata nikiongea na mabeshi zangu wananiambia hii ndo best kwa best Ndio ndio ulianzia. eh, Okay, so sahii ukiangalia umesema industry ya Kisii kuna wivu, kuna hizi vitu mingi mingi, kuna chuki kati ya wasanii na wasanii wengine. kuna chuki Aha. Shida ni chuki, shida ni pesa. shida ni chuki shida ni pesa Saa hii chuki ikiendelea na hii pesa ikiendelea kuleta chuki, unaona wasanii wako na future, wengi wao hawana future wengi wao wana future. Eh, tukiongelea, acha niende kwake Boss Lee. Tukiongelea mambo na brand, brand inamaanisha nini kwako kama msanii? Mi plan inamaanisha as in mtu kama una kama we ni lapa Aha. usitiki kwa lapa peke yake Aha. Eh, una lap peke yake Aha. usi, usi, usilap then kitu ingine kuja umesikia eti amapiano imetokea Aha. unakimbilia huko Aha. Ah, hiyo nayo hapana Eh, double dogo Yes. ekero togokwanere brand brand ningi A brand nakio ogojenga and of which a brand tagete management akiri gento na nakio ku expose as abantu yeah abasani bagusimba bwate brand abake sana ninki gekogera abasani babande batabwati brand ase ng'enche ekero tokorigereria ng'a nki show chitari gotokera kitu ya kwanza ukienda mahali unasikia ni brand huyu msanii ako hapa kila siku nimpatie show tari bonsi what management well most of what brand what management yeah right eh, Boss Lee Yeah. bono mosiki ogusi kwanyochakire wachire iga iga mwanyorere double dogo how was the experience gokora egasi na double dogo bedha kusema ukweli ehe watu wote wazani wote wangekuwa kama dabodogo ehe bedha msiki wa kisii Ehe. ungeenda mbali sana ehe ya huyu ni msee mwenye amejitolea ehe kushika hawa wasanii wadogo mkono so hii mwaka mko na plan gani aye plan yako ni gani this Ah, year plan yangu baidha ikifika mwezi wa 10 hivi na plan ni kutoa kitu ngine mpya peke yako no na my brother yeah. ehe Najua hii kitu nataka tuifanye like a company Ehe. but not a tusi si group lakini ni si kama group, company ni cause nimeona kushirikiana vitu kitu yenye inafanya mziki wa Kisii as in kwangu mimi like wakati nilikuwa kwa group as in hiyo hizo song zote zimeweka kwa channel ya group but wakati tulitengana group mtu mmoja alienda nayo ehe so sisi tukapaki hivyo na tulikuwa tuna mlikuwa kama band yeah Right. so, Masilva, ungekuwa na nafasi sahi ya kubadilisha mziki wa Kisii, kitu ya kwanza ungefanya ni gani? Kubadilisha madirectors. Kubadilisha madirectors. Madirector wote ndi wabaya ama ni some Si of them? wabaya, Aha. yani kuwa motivate. Kuwa motivate. Wakuwe, wakuwe na deliver vitu in moyo safi. Si kudeliver vile wanakujua. So kila, oh yes, I got you now. Kuna watu wanafanyiwa kazi nzuri juu ya jina na kuna wengine wanafanyiwa kazi juu ya kazi tu. Ndio. So hiyo ndio ungetaka ubadilishe sana. Hiyo ndio ningebadilisha sana. And support mwone gekera waso kiri muziki. The worst advice mtu ashaikupatia wakati ulimwekea ngoma yake akasikiza ilikuwa gani? Sijaipata worst advice. Hata nyanyangu anani advice uko tu sawa. You are number one fan. Ma number one fan anakanga nyanyangu. Na giakoro kumongino oyo? Akoro kumongina Salome Ondari. Ago tenga no motindi. Ago nde iya bana bokanda atiki kotengi. Yes sir, yakoro kwa million masilva. A double dogo. Yes sir. Gwakora egasi na bangwana baiga kwa bategereire boniga. Yeah. Na advice ki ora bae na bona singencho bona singencho na gwetera aya na kina eno na abamanyera na inche. Yeah. Na ndo kwa valentine iga tumewa introduce now tumewapeana kwa dunia sasa. Yeah. Waone dunia wafunze ama wafunze dunia. Kabisa. Aingi ora atake ko basemi boni gekara kukorengana na gwakora na bwe project na umewasikiza na mmekana wao. Yeah, umetekera mwana arenda. Ari uyu mama mwago. Keraso kera sense. Kagoje ground. Boy bwense. Bono na baletera gaiga. Ehe. Ani short ni more expose au jamaa wako na vibe. Have a talent. Na nga feel like wakiweka more effort. Wa focus. Na watake kujua mengi kuhusu muziki, watafika mbali. Right. Yeah. Masilva na double dogo mwate abe mukuru Nyamira County. Nchiranere wizare yegodira mangana yo muziki ebinte biga bya sports nini mewapatia ni support ya singa chiba senjiri chikube kwa licha basani. Tarimon. Mowaziri by the way otenenete sports naki akorokwa Nyamira? Inche tari Nyamira nkoro. Aye aye nkorwa noyo korwa Nyamira naki akorokwa? Ah, banto buna abwo inche tingocha nabamanya sana. Cause nonye esupport mbari korwa. Eh. Eh. So ngai ngai mokorusia besa chiaino ekero otagete gosoa estudio munafanyanga nini by the way? Ah, bidhaa mimi mi napenda kwaso Ni- naende inche nomoremi Aye nomoremi. nomoremi nintugete chingoko Ehe, chimbori ehe. nimbwate agachae kane ngonya gotora aria Ehe. alafu ngoitomane ngochane narosie amatofali Ehe. so ngoitoma inde sana Oh, matoka Yeah. nabwate chibesa sana by the Nabwate way. chibesa sana. Iga tore ne tajiria. Eh, that's why mi ndo boss Eh, okay. Masilva. Eh, besa yangu yokorusi by the way. Me as my part of hustling nakanga salonist. We ni salonist. Eh. Waisike ma mwarorire bono chituko buna chichichancha muranete iga iga naende salonist eya. Mobanga buya barosi bwana. Unajua hizi vitu. Hadi lini? We ni salonist. Eh? Eh, time nimekaa nimetulia hivi naenda salon fulani hapo kwetu Ana- huyu madha ananiambia nisaidie kushuka hivi ama customer wakiwa wengi Eh. ananirushia moja Eh. na deal naye So unajua kushuka kila style. mi najuanga kila style Chap chap gochia chinke aliko chinse. Eh, inakuwa nzuri sana, inakuwa nzuri sana. Naenda konyara basubati abange banje tabasache kera bako bamina. kabisa Eh, torochire ndono naende naronyegeire omotu abwo naboroche omotu buna ore igo sina ubaya wowote Anyway, eh nabo okomorosio buya sana gaiga advice inga abasae baria bagoteba ng'a mi ni msanii mi siwezi piga hustle unaweza waambia nini usanii ulipi kama kama ujitumi usanii utakulipa eh, miaka etano ere bosinga yuroche five years to come gose tiga ntige Focus. ntegane 5 2 years from now 2025 26 2027 inga yuroche ntagete mbe at least Ehe. na level Ehe. nkonyara kusupport abantu noi 4 5 eh, nkobang'usa kotsigoro msanii uliokorigereria gusika gwateba ng'a kazi anafanya ni nzuri sana na ningependa sana kufanya collab naye ni nani tonte double dogo mwakorere nere kazi ningependa kufanya kazi na Asparo Sparrow kitu moja unapenda kwa Sparrow ni gani korusubusu na mocha natarire yingo basunja lakini naye na mamoja zawadi kinda koona huyu jamaa ako na vibe mzuri akona vibe eh tukienda kwake Boss Lee the boss Yeah, yeah. Eh, ye musanikio kule ruhusu gwateba ng'a talanta iko huku na ningependa sana kufanya project naye pia Paro Hey. naindontondi Eh, Yeah. ngoko swera vale bono anyway uya sana nimeshukuru by the way guys mubwate kaiga nengia Yeah. ekero ntagete tonyirorereria omweri gege nari magano cia konyara koba burungi zaidi igo mwatebire ng'o mwaka oyo mwebangete mubwate project mogosoke eni collab naende mokobwatana pamoja na double dogo bitha ntubangete na turigi ning'enderete kurigi yeah igo ti mete nabo sometimes indiro nabo rasaba omusani ekorabo then akwambie bado bado turaba eh gusa gusaba chibesa chie korabo bono igo nogendete kwibanga ning'endete kwibanga right Yeah. maita bantu nabange sana bagotegererete Yeah. wanga saluti watu wawili watatu Ah, omonto omotang'ani nakwani Ah, omong'ina korokwa meli meli kwamboka my auntie josephine kemto my brother brian onchwari Ah, nimbwate omoigwa aria korokwa vincent alafu ngokwanie pastor yane okondandia ase ekanisa ya nyaisabieche pastor telesa haleluya alafu nomotang'ani one akoroku sagini Ehe. alafu cd one akoroku gisemba Ehe. bonsi nabakwanire ehe nabatebire mbuya mono alright vya sana pande yako vipi piga salute piga salute piga Pande yangu salute ningependa kusalimia wote wanaonisikiliza juu siwezi salimia mtu anisikilizi sahii kwa Ehe. wote wanaonisikiliza nawapigia saluti na wasalimia wote Ehe. na kwanza nasalimia nyanyangu nyanyangu nilimwambia nakuja huku ehe akasema nikifika nigota yakorokwa akoruku Salome Ondari omong'ina sarome magokuru seseni omwana oyo nabagosigete Eh, ehe na wote na wote double dogo Yeah. so gwatebire omwaka oyo chi project ni nyinge Yeah, ndio nyingi sana. Your last word guchia sa mashabiki ekero tokobwata kogotera okoiga togokorera ni korwa ase ajaiga Yeah, my last word. Me, let, me, let me first ndara kwanera the upcoming sky. Any upcoming or score gari. So koro se erende. Tobasa ko bakonde. Tema wetome. Napiga kazi safi na itakubalika. Salamu zangu zimfikie my lovely mother Esther Kemunto. Anasikiza. Mong'ina Esther. Yeah, anasikiza. Kwa kwani igwe. Fikie brother yangu Charles. Na watu wengine wote. Ukiongeza Maibu. Zimfikie pia anasikiza anafuatilia show. Eh, Jobu. Hello. Halo, halo. Na tokote ketokere reality. Eh. I said it before. All right. So nimsalimie sana. Nimeshukuru sana kwa kufika by the way. Naandika smoke.